Cierro mis ojos y abro a Él mi corazón. Me arrodillo, sí, Señor, ante ti. Y es que tu divino amor me cambia a mí. No sé explicar el poder que siento en el día, en la noche. Si me arrodillo ante ti. Me arrodillo, sí, Señor, ante ti. Y es que tu divino amor me cambia a mí. No sé explicar el poder que siento. Oh, ese inmenso poder. Si me arrodillo ante ti. Étude quotidienne des Écritures au travers de l'école du sabbat. Tuatāpaparaʻa Pīpīria i te mau mahana atoʻa nā roto i te haʻapiʻiraʻa Tāpati. ʻOia, parau mātāmua roa, ʻia ora na faʻahou tātou i tō tātou fārereiraʻa i teie nei mahana ʻāpī nei. Nō reira, ʻoutou, tō te mau motu ātea, e fāriʻi mai te tāpaʻo o te aroha i tō tātou fārereiraʻa. Nā reira atoʻa hoʻi ia ʻoutou, ʻo teie e pārahi nei i niʻa mataʻi nei, terā atoʻa mai te tāpaʻo o tō mātou aroha ia ʻoutou. ʻOutou i roto i tā ʻoutou ra mau vāhi raveraʻa ʻohipa, fāriʻi mai te tāpaʻo o te aroha, nā reira atoʻa hoʻi ia ʻoutou ʻo tei tāpeʻahia i roto i tā tātou nei mau fare utuuturaʻa maʻi, terā atoʻa mai te tāpaʻo o te aroha ia ʻoutou. ʻOutou ʻo teie e pārahi nei i roto i tā tātou ra mau fare tāpeʻaraʻa, terā atoʻa mai te tāpaʻo o te aroha ia ʻoutou pāʻatoʻa i teie nei mahana ʻāpī. E ʻoutou ʻo tei rātere haere nei nā niʻa i tō ʻoutou nei mau faʻaroʻo, e nā niʻa nei atoʻa i te moana, te vāhi te reira ʻoutou i te pārahiraʻa i teie nei hora nei, e te mau hoa atoʻa, e fāriʻi mai i te tāpaʻo o te aroha, mai roto atu nei i te pū haʻapurororaʻa a te reo o te tiʻaturiraʻa. E nō reira, hou tātou e hoʻi mai ai i roto i tā tātou nei tuatāpaparaʻa i te parau a te Atua, mai tā tātou i mātaro i te mau mahana atoʻa. Nō reira, nā mua roa, e faʻaotihia te tahi pure, i muri mai te reira, e reira tātou e tomo mai ai i roto i tā tātou nei haʻapiʻiraʻa. Nō reira, e pure tātou i te Atua. ʻOia tō mātou Atua maitaʻi i te raʻi teitei ra, Iehova, hinaʻaro nei ā mātou i teie nei mahana ʻāpī, haʻamāuruuru iā ʻoe nō tō ʻoe maitaʻi rahi. ʻO ʻoe ʻo tei nehenehe i te tautururaʻa iā mātou i roto i teie nei tuatāpaparaʻa tā mātou e faʻaineine nei i te haʻapaʻo mai. E i riro teie nei mau parau e faʻaitoitoraʻa, tāmāhanahanaraʻa iā rātou atoʻa tē faʻaroʻo mai ra i teie nei faʻanahoraʻa, e nā reira atoʻa hoʻi iā mātou iho nei atoʻa. Nō reira tō mātou Atua, haʻamaitaʻi ʻoe iā rātou atoʻa ʻo teie e haru mai ra i teie nei mau haʻapurororaʻa, i teie nei hora, teie taime, nā ʻoe rātou e haʻamaitaʻi, nā ʻoe rātou e tīaʻi, nā ʻoe atoʻa rātou e pāruru mai, nā reira atoʻa hoʻi iā mātou nei. Nō reira, tauturu ʻoe iā mātou, hōroʻa mai te itoito nō te raveraʻa i teie nei mau taiʻoraʻa, e nō te hōroʻaraʻa i te tahi mau manaʻo, nō te tātararaʻa i teie nei mau parau nei, e riro te reira haʻapiʻiraʻa nō rātou, e nō mātou atoʻa, i roto i tō mātou nei oraraʻa i te mau mahana atoʻa. Terā mai ia tā mātou pure, i roto i te iʻoa mana o Ietu Metia tō mātou Faʻaora hōʻē roa. ʻĀmene. Nō reira, te mau hoa i rotopū ia tātou i teie nei mahana ʻāpī nei, hopeʻa hepetoma atoʻa teie, tē hiʻo ra tātou, mea huru tere atoʻa te mau mahana o te hepetoma, i roto i tā tātou nei faʻanahoraʻa, e tē vai nei ia tō tātou hoa teie poʻipoʻi i rotopū ia tātou, tō tātou hoa mātau maitaʻihia e tātou, Papi Willie, ʻia ora na i te fārereiraʻa. ʻIa ora na mai te pū. E faʻatae atu tātou te aroha i tō tātou taʻata haʻapaʻo pitopito taufiti. E ʻoia atoʻa i rotopū ia tātou, e tē ʻoaʻoa atoʻa nei tātou i te fāriʻiraʻa mai atoʻa o te tāpaʻo o te aroha, mai roto atoʻa mai ia rātou atoʻa te mau rautī o tā tātou nei pū haʻapurororaʻa, maoti rā, a te reo o te tiʻaturiraʻa. Nō reira, te mau hoa here, ʻua hiʻo mai na tātou i te ʻōmuaraʻa mai o teie nei hepetoma nei, i roto i teie nei haʻapiʻiraʻa ʻāpī, o te ʻōmua mai i teie nei tuhaʻa piti, i roto i teie nei faʻanahoraʻa nō te haʻapiʻiraʻa tāpati. E tei roto tātou i terā tumu parau rahi o tei tuʻuhia mai e tā tātou nei haʻapiʻiraʻa, maori rā, te parau ia nō te ʻohuraʻa o te oraraʻa. E ʻua hōroʻahia mai te tahi ʻīrava tāmau i tā tātou nei haʻapiʻiraʻa, e faʻahaʻamanaʻo ra ia tātou i te vāhi pāpaʻihia i teie nei ʻīrava tāmau, maori rā, tei roto ia i te puta Tohereta i te pene 3, ʻīrava 1 i te ʻīrava 8, ʻua hiʻo ʻē na mai tātou i roto i te Pīpīria, e teie nei mau parau e faʻahitihia ra i ʻō nei, mai te mea ra e parau teie nō roto mai i te Tohereta, e haʻapiʻiraʻa ia tātou ē, e taime paʻi tō te mau mea atoʻa, e tau tō te mau mea atoʻa, e mea nā reira te ʻōmuaraʻa mai i teie nei ʻīrava, e hiʻo mai tātou, terā paʻi te hōhoʻa, te huru o te taʻata, ʻia ora na ʻoia i raro aʻe i teie nei mahana, tā tātou pauroa i teie mahana e ora atoʻa atu nei. I te ʻōmuaraʻa mai te hepetoma, ʻua hiʻo atoʻa mai tātou i te tahi manaʻo i roto noa hoʻi i teie nei tumu parau, tē nā ʻō ra paʻi te manaʻo o te mahana mātāmua, tē nā ʻō ra i te mātāmua ra. E ʻua hiʻo mai na tātou te parau nō te poieteraʻahia tō tātou nei ao, ʻia au te faʻahitiraʻa a te puta mātāmua o te Pīpīria, maoti rā te puta Tenete. E ʻua hiʻohia mai nei tātou i te Tenete i te pene 1, e te mau manaʻo atoʻa e vai ra i roto iāna, e ʻua ʻite mai ra tātou ē, nā te Atua hāmani i te mau mea atoʻa e ora ra, e nā reira atoʻa teie nei nātura haʻati ai tātou, ʻeiaha e haʻamoʻehia, nā reira atoʻa tātou iho te taʻata, mea poietehia tātou, mea hāmanihia tātou e te Atua, iāna i faʻaʻohipa i te repo fenua. E nō reira hiʻo mai tātou, mea faufaʻa, e ʻua faʻahaʻamanaʻo mai te haʻapiʻiraʻa ia tātou, te faufaʻaraʻa, e haʻamanaʻo mai tātou, e nō hea mai tātou, e hau atu hoʻi ra, i roto te parau nō te ʻutuāfare, ʻo te ʻutuāfare ra, mātāmua roa, terā ia ʻutuāfare ʻo tei ʻitehia i roto i te ʻō i ʻEtene ra, maori rā, te ʻutuāfare ia o Atamu rāua ʻo Eva, e muri mai, ʻua ʻite tātou ē, ʻia te faʻatiʻaraʻa a te puta Tenete, ʻua fānau mai rāua, e ʻua tiʻa mai tō rāua ra ʻutuāfare. E hinaʻaro atoʻa ia te reira nō te Atua, ʻia ʻoaʻoa te ʻutuāfare, e ʻia maitaʻi ʻōna i roto i tōna oraraʻa i te mau mahana atoʻa, e ʻua haʻapiʻi mai te reira ia tātou te taime tē vai ʻati noa ra te ʻutuāfare e ʻo te Atua iho, e maitaʻi taua ʻutuāfare ra. Muri mai, ʻua hiʻo mai ra tātou i te pitiraʻa o te mahana, e te tumu parau ra, te ʻohuraʻa o te oraraʻa, e ʻua hiʻo mai tātou e rave rahi atoʻa mau ʻīrava i roto i teie nei tumu parau, ʻo tei pūpūhia mai e tā tātou nei haʻapiʻiraʻa. E ʻia tae mai tātou i te toru o te mahana, tē nā ʻō ra ia, te mau ʻohipa manaʻo ʻorehia. E i ʻō nei, hōʻē ia ʻaito o te faʻaroʻo tā tātou ʻāʻamu i hiʻo mai na i te mahana, i te toru o te mahana ra, maori rā, haʻamanaʻo ra ia tātou i te parau nō Iopa. E ʻua tuatāpapa tātou i te reira, i te toruraʻa o te mahana, e ʻua tāpeʻa mai tātou, te mau hoa, te tahi haʻapiʻiraʻa nehenehe roa, nō roto mai ia i te faʻaʻoromaʻi o Iopa, e hau atu hoʻi ra, e tōna faʻaroʻo pāpū, i roto i te Atua o tāna i mataʻu e i tāna i here. E ʻia tae mai tātou i roto i te maharaʻa o te mahana, e tē nā ʻō ra te tumu parau ē, te taime o te tauiraʻa. E ʻo vai ia te tahi atu ʻaito tā tātou i hiʻo mai na, maori rā, teie ia ʻaito o te parauhia ʻo Tauro, nō Tareto, e ʻo te riro mai i muri mai ʻo Pauro, te taime ia te Atua, nā roto atu i tō Tamaiti ia Ietu Metia, i te tāpeʻaraʻa iāna i niʻa i te ʻēʻa ra nō Tamateto, e ʻua tauihia tōna ra oraraʻa, ʻua tauihia tōna ʻāʻau, e ʻua māʻiti mai ra te Atua iāna, ʻia riro mai teie nei e ʻaito, nō te hōpoiraʻa i te ʻevaneria, i rotopū i te nūnaʻa ʻĒtene, e nā reira atoʻa, i rotopū ra atoʻa i te nūnaʻa nō ʻĪteraʻera, e maori rā te nūnaʻa ʻĀti Iuta atoʻa. E terā ia te tumu parau tā tātou i hiʻo mai na i te maha o te mahana. E ʻua tae mai tātou i te tae nei tātou i roto i te paeraʻa o te mahana, e tē nā ʻō ra tā tātou nei tumu parau nō teie nei mahana ē, te mau ʻaitauiraʻa. ʻUa riro teie nei tumu parau, te mau hoa, e tumu parau faufaʻa rahi roa, nō te mea te ʻaitauiraʻa, terā ia mau ʻatiraʻa i rotopū ia tātou, tātou iho, e te mau taʻata haʻati ra ia tātou. ʻAore rā, te mau ʻatiraʻa atoʻa e ʻitehia ra i roto i te oraraʻa ʻutuāfare. E tā tātou ia e ʻōmua mai i te tuatāpapa i teie nei poʻipoʻi nei. E tē nā ʻō ra tā tātou nei haʻapiʻiraʻa ē, e puta ʻaitauiraʻa parau te Pīpīria, ʻua rave te Atua ʻia tāʻamu te taʻata te tahi i te tahi. ʻOia mau, mea varavara te taʻata e ora ʻōna anaʻe. ʻA tahi, ʻahiri ʻaita e metua, ʻaita atoʻa ia tātou i teie nei ao. ʻUa fānau anaʻe rā, ei taʻata haʻapaʻo atoʻa ia, e tae roa i te matahiti e tiʻamā ia tātou. Tē nā ʻō ra tā tātou nei haʻapiʻiraʻa ē, te mau hoa i muri mai ai. ʻAhiri e ora te taʻata ʻōna anaʻe, ʻo vai hoʻi te hinaʻaro e ora ʻōna anaʻe? Terā te uiraʻa nehenehe roa e uihi mai ra tā tātou nei haʻapiʻiraʻa. Tē nā ʻō ra i muri mai ē, tē hinaʻaro nei te taʻata i te tahi mau taʻata i pīhaʻi iho iāna. Parau mau, ʻua riro atoʻa te mau ʻanimara piri fare ei ʻāpeʻe maitaʻi nō te taʻata. E ei taʻata rā, e tupu ai te tahi ʻaitauiraʻa hau roa atu i te faʻahiahia nō te taʻata. E nō reira, mea faufaʻa te fētiʻi, e te oraraʻa ʻutuāfare. nā roto i te mau ʻaitauiraʻa, e te tahi atu mau taʻata, e tui tō tātou oraraʻa, e tē nā ʻō ra, e taui tō tātou oraraʻa, faʻatītīʻaifarohia ra tā tātou nei faʻahitiraʻa, ā? E haʻamanaʻo rā tātou, e tupu mai te tauiraʻa, e tupu atoʻa rā te tauiraʻa ʻino, e nō reira, e ara tātou i te faʻatupu i te maitaʻi nō te tahi, te taʻata iho ā i roto i te ʻutuāfare. Nō reira, tē vai ra te tahi manaʻo i ʻō nei, Papi Willie, tē nā ʻō ra paʻi, e tupu mai te tauiraʻa maitaʻi, nē? Mai te peu e rave tātou i te maitaʻi i mua i te taʻata, haʻamaitaʻi tātou i te tahi mau taʻata, e tē nā atoʻa ra, nehenehe atoʻa ra, e tupu atoʻa mai i te tauiraʻa, i te faʻatupuraʻa i te tauiraʻa ʻino. Terā te auraʻa, Papi Willie, mai te mea te huru ia, te huru paʻi o te ʻohipa tā ʻoe e rave atu nō te tahi atu pae, e mai te peu e rave ʻoe te ʻohipa maitaʻi nō te tahi, e faʻahoʻi atoʻahia mai te maitaʻi i niʻa iā ʻoe. Ā, mai te peu rā, e ʻohipa fifi tā ʻoe e rave atu nō te tahi atu pae, ā, nehenehe atoʻa ia te tahi fifi e hoʻi atoʻa mai i niʻa iho iā ʻoe. Teie nei, e aha te tahi manaʻo iti i ʻō nei, Papi Willie, i niʻa paʻi te manaʻo nō te ʻaitauiraʻa, e tumu parau faufaʻa rahi ānei teie i roto i tā ʻoe hiʻoraʻa, hou tāua haere mai ai e hiʻo paʻi i te faʻahitiraʻa a Pauro i roto i te Roma, i te pene 15, mai te ʻīrava 5, haere atu i te ʻīrava 7. E aha tō ʻoe manaʻo iti, i niʻa i terā parau nō te ʻaitauiraʻa, i roto pū paʻi te taʻata, ʻaore rā i roto i tō tātou ʻutuāfare i teie mahana. ʻUa riro ānei e tumu parau faufaʻa roa i roto i tō tātou oraraʻa i teie tau, Papi Willie? E parau riʻi mātāmua, fāriʻi mai ā ki tāpaʻo nō te aroha i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī, teie poʻipoʻi ʻāpī e tuatāpapa tātou i niʻa iho i te parau nō te ʻaitauiraʻa. ʻIa parau nei tātou i te parau nō te ʻaitauiraʻa, e aha paʻi te reira mea? Te mea ia e vai ra i roto ia tātou, ʻaita e vai ra i roto i te tahi. ʻAore rā, te mea e ʻerehia ra e tātou, e tē vai ra ia i roto i te tahi. Teie nei, e rāveʻa e nehenehe ai te ʻaitauiraʻa ʻia tupu, e au ia te tahi tauʻaraʻa parau. Nā roto i te tauʻaraʻa parau, e reira tātou e ʻite ai te fifi o te tahi, ʻaore rā te maitaʻi o te tahi, e ʻo tātou atoʻa ia, i roto i te reira fifi, te fifi ra tātou, ʻaore rā te maitaʻi ra tātou. Nā roto i te tauʻaraʻa parau, e reira e tupu ai te parau nō te ʻaitauiraʻa. E ʻia hoʻi mai tāua i roto i te manaʻo o te ʻāpōsetolo Pauro i roto i te Roma i te pene 15, te ʻīrava 4, e taiʻo mai atoʻa tāua i te ʻīrava 4. ʻOia, ʻoia. E aha paʻi te mau mea tā te Pīpīria e hōroʻa mai ra ia tātou, e rāveʻa e nehenehe ai tātou ʻia māramarama i te parau nō te ʻaitauiraʻa. I roto i te ʻīrava 4, i roto i te pene 15, e nā ʻō ra paʻi te ʻīrava 4, e te mau parau atoʻa i pāpaʻihia i mūtaʻa iho ra, i pāpaʻihia ia, ʻia ʻite tātou, ʻia noaʻa tō tātou tiaʻiraʻa i te faʻaʻoromaʻi, e te mahanahana o te parau i pāpaʻihia ra. E nehenehe teie manaʻo nei ia. ʻOia. Pauro teie e faʻahiti nei teie parau. Nā hea paʻi tātou i mua i te ʻaitauiraʻa o terā mea, o terā mea. ʻAita atu e rāveʻa rahi roa aʻe tā te Atua i hōroʻa mai ia tātou, maoti rā, te tuatāpaparaʻa i tāna parau. Mea nā roto i tāna parau, e nehenehe ai tātou ʻia ʻite i te fifi o te tahi, ʻaore rā tō tātou atoʻa iho fifi, e te mea i ʻerehia ra e te tahi, ʻaore rā, ʻo tā mea, ʻo tā tātou e ʻere ra. E mai tā te ʻīrava hoʻi e parau ra ē, e te mau parau atoʻa i pāpaʻihia i mūtaʻa iho ra, i pāpaʻihia ia, ʻia ʻite tātou, ʻia noaʻa tō tātou tiaʻiraʻa i te faʻaʻoromaʻi, e te mahanahana o te parau i pāpaʻihia ra. Mai te peu ē tē hōhora mai ra te Atua i te tahi faʻanahoraʻa, e nā reira tātou te haere, e rāveʻa ʻia māmā tā tātou ʻaitauiraʻa te tahi e te tahi. E taiʻo ia tātou i te parau nā te Atua, e aha ia te mau rāveʻa tā te Atua e faʻataʻa mai ra ia tātou i teie poʻipoʻi, e rāveʻa nō te tupu maitaʻiraʻa o taua mau mea ra. E mai te peu hoʻi ē tē ʻere ra tātou i te tahi mea maitaʻi, e tē vai ra te reira mea maitaʻi i te tahi atu, nā roto ia i te tauʻaraʻa parau, e reira tātou e fānaʻo ai te mau maitaʻi atoʻa, e turu te tahi i te tahi, e turu te tahi i te tahi. I roto i te parau nō te oraraʻa, i roto i te parau mau, e au iho ā ia tātou ʻia faʻaea ʻāpiti e tō tātou mau hoa. ʻAita tātou e nehenehe e faʻaea noa tātou anaʻe, ʻoia paha, tē vai ra paha te mau taʻata, e mea au nā rātou ʻia faʻaea hōʻē noa, e rātou anaʻe. Mea, ʻua tītauhia rā tātou ʻia vai paʻi te tahi ʻatiraʻa hoa i roto ia tātou, nō tō tātou ʻutuāfare. Nō te mea, mai te peu e hoʻi atu tātou i te fare, ʻaita e ʻohipa maitaʻi i ravehia, i reira paha ia te mau manaʻo paraparauraʻa e nehenehe ʻia ravehia mai. Mea, te mea faʻahiahia aʻera tāʻu e ʻite ra i ʻō nei, maoti rā, ʻo te parau ʻia pāpaʻihia. ʻEre, ʻia au paʻi ia i te manaʻo tā Pauro e parau nei ē, te mau parau atoʻa i pāpaʻihia ra i mūtaʻa iho ra. ʻOia hoʻi teie mau parau i pāpaʻihia, ʻua pāpaʻihia āfea matahiti i teie nei. I pāpaʻihia ia, ʻia ʻite tātou. ʻOia. Tā tātou paʻi e tiʻaturi nei i teie mahana. ʻIa noaʻa tō tātou tīaʻiraʻa. Tīaʻiraʻa i te aha? Tīaʻiraʻa i te mana o te nā reira mai te mau maitaʻi atoʻa tā te Atua i faʻanaho mai nō tātou, maoti rā, ʻo taua tīaʻiraʻa ra nō tātou, mai roto mai ai tō tātou Faʻaora ia Ietu Metia. Te faʻaʻoromaʻi, te mahanahana, ʻo te parau i pāpaʻihia ra. Terā paʻi ia te tahi mau manaʻo nō teie taime, ʻo te au paʻi ia, ia tātou ʻia mito mai, ʻia nehenehe tātou ʻia ʻite, ʻaita te Atua e faʻaruʻe noa ia tātou mā te taʻa ʻore, nā ʻoe noa hoʻi e faʻanaho ia ʻoe. ʻUa roaʻa mai te Atua i te tahi mau haʻapāpūraʻa nō te parau nō te oraraʻa, e rave e nehenehe ia tātou ʻia ora maitaʻi i roto i tō tātou oraraʻa, tā tātou e ʻite nei i teie mahana. Māuruuru, māuruuru maitaʻi, te taeaʻe Papi Willie nō teie nei ʻīrava maha o tā ʻoe i tuʻu mai nei, i taiʻo mai nei i mua ia tātou. E mai te mea ra tē ʻite ra paʻi ia tāua Papi Willie i roto paʻi i teie nei faʻahitiraʻa a te ʻāpōsetolo ra ʻo Pauro. E mea faufaʻa nō te taʻata atoʻa ʻia ʻite i te parau i pāpaʻihia i mūtaʻa iho ra. E teie parau, nehenehe tāua e haʻapāpū, e haʻapāpū i teie nei taua parau ra, te parau ia a te Atua. Voilà. Terā te auraʻa, tē ani atoʻa mai ra te Atua ia tātou, nehenehe e parau, tē faʻaitoito atoʻa mai ra te Atua ia tātou, ʻia heheu i teie nei parau, maori rā te Pīpīria, te parau paʻi a te Atua. Nō te mea i roto i teie parau, e haʻapiʻi atoʻa tātou ia tātou iho, nāhea tātou e ʻaitaui ai te tahi e te tahi, i roto paʻi i te ʻatiraʻa, i roto pū te taʻata te tahi e te tahi, e tae roa atu i roto i tō tātou nei mau oraraʻa ʻutuāfare. Te auraʻa ra Papi Willie, mai te mea ra, e tauturu rahi te ʻiteraʻa i te parau a te Atua, i te taʻata, i roto i tōna oraraʻa, i te mau mahana atoʻa, i roto atoʻa i tōna mau ʻatiraʻa, te tahi e te tahi. Terā paʻi te manaʻo tā Pauro hinaʻaro e parau mai, e riro te reira e faʻaitoitoraʻa ia tātou i teie nei mahana. Nō te mea, ʻua ʻite atoʻa tāua ē, e ʻere te mea ʻōhie, i te oraraʻa, i te faʻaʻohiparaʻa hoʻi ra, i teie nei parau i pāpaʻihia. Tē vai ra te ʻiteraʻa, te māramaramaraʻa i teie parau, terā rā, e ʻohipa ʻē ra, i te rave-roa-raʻa i te reira, i te faʻatupu-roa-raʻa te reira, i roto i te oraraʻa. I reira te Atua nehenehe e tauturu atoʻa ia tātou, nā roto ia i te tuʻuraʻa mai tōna Vārua Maitaʻi, nō te tautururaʻa ia tātou i te faʻaʻohiparaʻa i teie nei parau. Teie nei, tē ʻite atoʻa ra tātou ē, Papi Willie, i roto paʻi i te pūʻoiraʻa o teie nei paʻi ʻīrava maha, e haere anaʻe mai tāua i raro mai, ia te manaʻo o te haʻapiʻiraʻa, tē nā ʻō ra paʻi teie nei ʻīrava 5, e te 6, e i reira tāua faʻaea mai i te ʻīrava 7, te mea tē arataʻi ra te haʻapiʻiraʻa ia tāua, ʻia tae atu tāua i roto i te ʻīrava 7, i roto noa hoʻi teie nei paʻi Roma i te pene 15, ē? E tē nā ʻō ra paʻi, e teie nei, ʻia faʻaitoito mai te Atua nōna te faʻaʻoromaʻi, e te mahanahana, i tō ʻoutou ʻāʻau, ʻo tō ʻoutou iho, ʻia au i te hinaʻaro o te Metia ra ʻo Ietu. Haere anaʻe mai tāua Papi Willie i roto i te ʻīrava 6, tē nā ʻō ra paʻi, ʻia haʻamaitaʻi ʻoutou i te Atua, i te Metua o tō tātou Fatu ra ʻo Ietu Metia, mā te ʻāʻau hōʻē, e te vaha hōʻē. Mea faufaʻa atoʻa teie parau, ā? ʻOia. E haere mai tāua, e tae anaʻe mai tāua i roto i te ʻīrava 7, i reira tā hoʻi riʻi mai i nā niʻa mai i te ʻīrava 6, tē nā ʻō ra te ʻīrava 7 ē, e teie nei, e fāriʻi ʻoutou ia ʻoutou iho, mai te Metia i fāriʻi mai ia ʻoutou nei ra, ʻia maitaʻi te Atua. Tē taʻa ra ia tāua Papi Willie, mea nehenehe teie nei mau pūʻoiraʻa o teie nei mau ʻīrava 5, te 6, e te 7, haere ra mea pūʻoi, i niʻa paʻi i terā ʻīrava 4 o tā ʻoe ʻōmua iho nei ʻāruʻe. ʻOia. ʻEre ānei Papi Willie? ʻOia. E i roto i te ʻīrava 5. Nā ʻō ra e teie nei, ʻia faʻaitoito mai te Atua nōna te faʻaʻoromaʻi e te mahanahana i tō ʻoutou ʻāʻau, ʻo tō ʻoutou iho, ʻia au i te hinaʻaro o te Metia ra ʻo Ietu. Mea faufaʻa te faʻahopeʻaraʻa i teie nei ʻīrava. E, nō te mea tē arataʻi ra paʻi te manaʻo o te ʻāpōsetolo Pauro ia tātou, i roto i te taʻatoʻaraʻa o te mau manaʻo tā te Atua e hōroʻa mai ia tātou. E faʻahope ʻōna, i roto i terā parau ē, ʻia au i te hinaʻaro o te Mesia ra ʻo Ietu. Te auraʻa mai te peu e peʻe tātou i teie mau taʻahiraʻa tā te ʻīrava e hōroʻa mai ra ia tātou, e ʻere ia te reira i te mau taʻahiraʻa o tā Pauro noa i hōroʻa mai ia tātou. ʻUa pāpaʻi rā ʻo Pauro i teie mau manaʻo, ʻia au i te hinaʻaro o Ietu Mesia. I fānaʻo ai tātou i teie mahana i te ʻiteraʻa i te faufaʻa rahi o te parau i pāpaʻihia. E ʻia haere mai tāua i roto i te ʻīrava 6, tē nā ʻō ra ē, ʻia haʻamaitaʻi ʻoutou i te Atua, i te Metua o tō tātou ra Fatu ʻo Ietu Mesia, mā te ʻāʻau hōʻē, e te vaha hōʻē. Nā hea tātou e nehenehe e haʻamaitaʻi i te Atua, i te Metua o tō tātou ra Fatu ʻo Ietu Mesia, mai te peu ē, e ʻere tō tātou ʻāʻau i te ʻāʻau hōʻē. E ʻere tō tātou vaha i te vaha hōʻē. Te auraʻa, mea ʻē tā te tahi manaʻo, mea ʻē tā te tahi, mea ʻē tō te tahi ʻāʻau, mea ʻē tō te tahi, e riro te reira ei faʻatitoraʻa i te manaʻo, i roto i nā taʻata ʻaore rā nā oraraʻa e piti. Mai te peu rā e hōʻē te manaʻo, ʻaita vau i ʻite tē vai ra te fifi. E mai te peu e hōʻē ʻāʻau, ʻaita atoʻa e fifi e ʻitehia, nō te mea, ʻua niuhia tō tātou tiʻaturiraʻa i niʻa iho i te parau faʻaue o tō tātou Fatu ra ʻo Ietu Mesia, nā ʻō ra ʻōna ē, mā te ʻāʻau hōʻē, e te vaha hōʻē. ʻIa haere mai tāua i roto i te ʻīrava 7, tē nā ʻō ra ē teie nei, e fāriʻi mai ʻoutou, e fāriʻi ʻoutou ia ʻoutou iho, mai te Mesia i fāriʻi mai ʻoutou nei, ʻia maitaʻi te Atua. ʻEre? ʻIa fāriʻi ʻoutou ia ʻoutou iho. Mai te peu ē tē vai ra terā here, ʻaore rā terā tauʻaraʻa parau i roto i te tahi e te tahi, i roto i te Mesia, e fāriʻi mai ia tātou, ʻia maitaʻi te Atua. Te auraʻa, mai te peu ē tē vai ra te here i roto i te tahi e te tahi. Tē vai ra te fānaʻoraʻa i roto i te tahi e te tahi. E ʻere ia te reira here, e ʻere te reira fānaʻo nō ʻoe iho. Nō tō ʻoe rā tuatāpaparaʻa i te parau a te Atua, i ō mai ai teie faʻaʻāpīraʻa i roto ia ʻoe, ʻia nehenehe ʻoe ʻia ʻite tē hiʻo mai ra te Atua ia ʻoe. E tē hōroʻa mai ra te Atua i te maitaʻi e au nō ʻoe i roto i tō ʻoe oraraʻa ʻutuāfare. Oraraʻa ʻutuāfare tāʻu e parau ra. E faufaʻa te oraraʻa ʻutuāfare. E, ʻaita e nehenehe tātou ʻia ora i rāpae au ʻaita te tahi mea, e ʻaita te Atua tō roto. ʻIa au haʻapaʻo ia i teie manaʻo tā te ʻāpōsetolo Pauro e parau ra i roto i te ʻīrava 7 e teie nei. E fāriʻi ʻoutou ia ʻoutou iho, te auraʻa, e auraro te tahi e te tahi, mai te Mesia i fāriʻi mai ia tātou nei. ʻIa maitaʻi te Atua. ʻAhiri ʻaita te Mesia i fāriʻi mai ia tātou, e aha paʻi ia tō tātou huru i teie mahana? ʻEre? Mai te peu ē ʻua fāriʻi mai te Mesia ia tātou, te hinaʻaro ia o te Mesia ʻia nehenehe te taʻatoʻaraʻa o te mau taʻata atoʻa e ora nei i roto i teie nei ao, ʻia fāriʻi te Mesia, nō te mea, nō ʻō mai te Mesia ra te ora, nō ʻō mai te Mesia ra te hanahana, e nō ʻō mai te Atua, e te Mesia ra te fānaʻo, e au ia tātou ʻia fānaʻo i roto i tō tātou ʻutuāfare. Terā paʻi ia te tahi mau manaʻo ʻo tē nehenehe e hōroʻa atu nō niʻa iho i teie tupu ʻīrava nei, ā. Māuruuru maitaʻi, Papi Willie, nō teie mau manaʻo tē nehenehe, e tē tiʻaturi nei tātou, nehenehe teie mau manaʻo e faʻaitoito i te mau oraraʻa ʻutuāfare atoʻa i teie nei mahana tā tātou pāʻatoʻa e ora nei, ā. E, maoti rā, i roto ā te tahi mau pāpaʻiraʻa tā te ʻāpōsetolo paʻi Pauro e tuʻu mai ra mai ia i roto i tā tātou nei haʻapiʻiraʻa. E, i muri mai i teie nei faʻahitiraʻa tā Pauro i tō Roma, tā tātou taiʻohia nei, te mau taeaʻe, e te mau hoa, i Roma pene 15. E, tē arataʻi mai ra tā tātou nei haʻapiʻiraʻa, i roto i te tahi atu puta ʻo tā te ʻāpōsetolo ra i pāpaʻi atoʻa. Nō reira, i roto ia i teie nei ʻEfetia, mai te peu e Pīpīria tā tātou, nō reira, e faʻaitoitohia ra tātou e rave mai tā tātou nei Pīpīria, e huri mai tātou i roto i te puta ʻEfetia, i te pene 4, e tā tātou taiʻoraʻa, mai terā ia ʻīrava mātāmua, e faʻaea mai tātou i te ʻīrava 3. ʻEfetia, i te pene 4, ʻīrava mātāmua, faʻaea mai tātou i te ʻīrava 3. Tē nā ʻō ra teie nei mau parau ʻo tē pāpaʻihia ai. E teie nei, tē aʻo atu nei au, te taʻata i tāpeʻahia i te Fatu nei, ia ʻoutou, ia au tō ʻoutou haereʻa i te parauraʻa i parauhia mai ai ʻoutou na. ʻĪrava 2, tē nā ʻō ra ē, mā te ʻāʻau haʻehaʻa, e te marū, mā te haʻamāhuraʻa roa, e te faʻaʻoromaʻiraʻa te tahi i te tahi mā te aroha. ʻĪrava 3, mā te ara maitaʻi, ʻia vai ā te au tāhōʻē a te Vārua i te ʻati ra i te hau. Nō reira, hiʻo ra tāua Papi Willie, tē vai ra hōʻē tūʻatiraʻa paʻi i niʻa i te mau manaʻo tō Pauro i roto i teie nei ʻEfetia pene 4, e terā atoʻa i tā tāua e taiʻo mai ra i roto i te Roma i te pene 15. Mai te mea ra, e tē faʻaitoito nei Pauro ia rātou i ʻō nei, te mau feiā paʻi, terā rā paʻi tau, te ana paʻi ia mātau maitaʻi, ʻia au maitaʻi i te parau hōʻē, i roto i terā tumu parau, terā ia tā Pauro e faʻahiti ra, tē aʻo atu nei au te taʻata i tāpeʻahia i te Fatu nei ia ʻoutou, ʻia au tō ʻoutou haereʻa i te parauraʻa i parauhia mai ia ʻoutou na. Te auraʻa, ʻia ora anaʻe te taʻata i te parau paʻi tāna i ʻite i roto i te parau a te Atua, e ʻitehia te reira hotu, Papi Willie, i roto roa i tōna oraraʻa, e ʻitehia te reira i roto i tōna mau ʻatiraʻa, e tōna ra mau ʻaitauiraʻa atoʻa. E vāhi tā tāua atoʻa e nehenehe ra i te taiʻoraʻa i roto i terā ʻīrava 2, terā paʻi ia parau Papi Willie ē, mā te ʻāʻau haʻehaʻa, e te marū, mā te haʻamāhuraʻa roa, i te faʻaʻoromaʻiraʻa te tahi i te tahi mā te aroha. Mea faufaʻa teie mau parau Papi Willie, ʻia hiʻo anaʻe paʻi tāua terā parau nō te haʻehaʻa, tē vai ra terā, te parau nō te marū, e tē nā ʻō atoʻa ra, parau nō te faʻaʻoromaʻiraʻa te tahi i te tahi mā te aroha. Mea rahi terā mau parau, mau haʻapiʻiraʻa e vai ra i roto i teie nei ʻīrava. E ʻere ānei Papi Willie? ʻOia, ʻoia, parau nehenehe maitaʻi teie mau parau, ā. ʻUa nehenehe paʻi ia tātou ʻia fānaʻo i teie mau parau, mai roto mai te ʻāpōsetolo Pauro. E ʻia moʻehia e tātou te ʻāpōsetolo Pauro, ʻo te tahi ia a tino, ʻo tā tātou i ʻite ra roa i te arataʻiraʻa, haʻapiʻiraʻa a te taʻata rahi a te Iuta, ʻo te taʻata o Tamariera. Tamariera. I roto i te oraraʻa o Pauro, ʻua ʻapo mai ʻo Pauro i te mau manaʻo atoʻa i faʻahitihia e te taʻata nei, te riro ei tauturu e faʻaitoitoraʻa i roto i te piʻiraʻa tā te Atua i faʻatae ia Pauro, ʻia nehenehe ʻo Pauro ʻia riro e ʻoia aʻe te poro ʻevaneria i ō te mau ʻētene. ʻIa ʻō mai tāua i roto i teie ʻīrava 1 o te pene 4, nā ʻō ra, e teie nei, tē aʻo atu nei au i te taʻata i tāpeʻahia i te Fatu nei, ia ʻoutou. Te parau ra Pauro, te parau nōna iho. ʻIa au tō ʻoutou haereʻa i te parauraʻa i parauhia mai ai ʻoutou na. E aha te auraʻa i te parau? ʻIa au tō ʻoutou haereʻa i te parau i parauhia mai ʻoutou nei. Te auraʻa, ʻia nehenehe tātou ʻia peʻe i te parau i parauhia mai e te ʻāpōsetolo Pauro, te ʻāpōsetolo Ioane, pauroa te mau mea atoʻa tā te Atua i faʻahiti i roto i te parau nā te Atua, e au ia tātou ʻia peʻe. ʻEre? ʻIa au hoʻi i terā ʻīrava tā tātou i taiʻo, tā tāua i taiʻo inanahi ra, i roto i te Timoteo 1, i te pene 3, e te ʻīrava 16, 17, ʻae? ʻOia. Nā ʻō ra paʻi terā parau e te mau parau moʻa atoʻa i pāpaʻihia ra. E mea faʻauruahia mai e te Atua. Mea maitaʻi, ei haʻapiʻiraʻa, ei aʻoraʻa, ei faʻaʻiteraʻa, ei faʻaʻite mai te parau tiʻa. ʻIa au roa te taʻata nō te Atua i te mau ʻohipa maitaʻi atoʻa ra. Teie nei, i roto i te reira manaʻo nei, ʻo te manaʻo ia tā Pauro e hinaʻaro nei e faʻaara mai ia tātou i roto i teie ʻEfetia i te pene 4, e te ʻīrava 1. Tē nā ʻō ra paʻi i roto i te ʻīrava 2 ē, mā te ʻāʻau haʻehaʻa e te marū, mā te haʻamāhuraʻa roa, e te faʻaʻoromaʻiraʻa te tahi e te tahi, mā te aroha. Mai te peu e peʻe tātou i teie mau faʻaueraʻa, teie mau parau tā te ʻāpōsetolo Pauro e hōroʻa mai nei ia tātou. ʻAita vau e tiʻaturi ra ē tē vai ra te fifi e ʻitehia i roto i tō ʻutuāfare. Maitaʻi ia tōna. E maitaʻi noa tātou, mai te peu ē, e haʻapaʻo tātou i te hinaʻaro o te Atua. Mai te peu ē, eʻita tātou e peʻe i te mau pāpaʻiraʻa o tā te Pīpīria i hōroʻa mai, e maitaʻi paha tātou, e maitaʻi noa ia ʻo tā tātou i feruri. E ʻere rā i te maitaʻi o tā te Atua i tuʻu mai ia tātou. E ʻia tae na i te hōʻē taime taua maitaʻi ra, e riro taua maitaʻi ra ei fifi. ʻIa peʻe na tātou i te faʻanahoraʻa a te Atua, ʻaita vau e tiʻaturi ra e nehenehe te fifi ʻia ō mai. ʻEre? E ʻia haere mai tāua i roto i te ʻīrava 3, nā ʻō ra i roto i te ʻīrava 3, ʻo teie nei hoʻi pene 4, nā ʻō ra ē, mā te ora maitaʻi, ʻia vai ā te autāhōʻēraʻa a te Vārua i te ʻati e te hau. Nā vai te autāhōʻēraʻa i hōroʻa mai? Te Vārua. Nā te Vārua. Faufaʻa teie parau. E, tō tātou ia tāʻamuraʻa i niʻa iho i te Atua, maoti te turu a te Vārua Maitaʻi ia tātou. Mai te peu e ʻaita te Vārua Maitaʻi i ʻohipa i roto ia tātou, e maitaʻi hoʻi tō tātou ʻutuāfare. Terā rā, e maitaʻi pae hōʻē paʻi ia, e ʻere paʻi te maitaʻi pae vārua. Tā te Atua e hinaʻaro, ʻeiaha te maitaʻi pae tino noa. Terā rā, maitaʻi pae vārua. Tā te Atua e hinaʻaro, ʻia maitaʻi tātou i te maitaʻi i te pae tino, e ʻia maitaʻi atoʻa tātou i te maitaʻi i te pae vārua. Terā. Hei, māuruuru. Māuruuru Papi Willie, nō tō tāua tātararaʻa mai i teie nei mau manaʻo tā te ʻāpōsetolo Paulo e faʻahiti mai nei tātou i roto i teie nei paʻi ia ʻEfetia, ʻo tā tātou i taiʻo mai nei. I roto noa hoʻi, Papi Willie, i te manaʻo nō teie nei ʻEfetia te pene 4, tē arataʻi atu ra tā tātou nei haʻapiʻiraʻa ia tātou, ʻia haere atoʻa tātou e hiʻo mai i te tahi atoʻa ʻīrava, e ʻīrava nehenehe roa atoʻa teie, ʻīrava faufaʻa roa atoʻa teie, i roto noa hoʻi i te pene 4 a te puta ʻEfetia. E hiʻo mai rā tātou i ʻō nei, i roto i terā parau, i te ʻīrava 30, e faʻaea mai tātou i te 32. Tē nā ʻō ra paʻi, ʻEfetia pene 4, ʻīrava 30, e faʻaea mai tā tātou nei taiʻoraʻa i te ʻīrava 32. Tē nā ʻō ra paʻi, ʻeiaha e faʻariri i te Vārua Maitaʻi o te Atua ra, i tāpaʻohia ai ʻoutou e tae noa atu i te mahana oraraʻa ra. 31, tē nā ʻō ra, ʻia haʻapae-roa-hia te mamahu ʻore, e te ʻiriā, e te riri, e te ʻauʻau, e te faʻaʻino, e te tāiroiro, ʻeiaha roa atoʻa ia. ʻĪrava 32, tē nā ʻō ra teie nei pāpaʻiraʻa ē, ʻia hāmani maitaʻi ʻoutou ia ʻoutou iho, mā te ʻāʻau marū, aroha noa, mā te faʻaʻore hoʻi i te hara te tahi e te tahi, mai tā te Atua i faʻaʻore mai i tā ʻoutou i te Metia ra. Papa Willie, teie ia te tahi mau manaʻo faʻahiahia, nehenehe tāua e parau, mai roto mai te ʻāpōsetolo Paulo. Nō reira, e hoʻi riʻi mai nei tāua nā te ʻīrava 30, tē nā ʻō ra paʻi te ʻīrava 30, Papi Willie ē, ʻeiaha e faʻariri i te Vārua Maitaʻi o te Atua ra, i tāpaʻohia ai ʻoutou e tae noa atu i te mahana oraraʻa ra. E aha te huru, Papi Willie, i ʻō nei, terā parau ē ʻeiaha e faʻariri i te Vārua Maitaʻi? E parau rahi teie, Papi Willie, e ʻere ānei? ʻOia, parau rahi teie parau, e parau manaʻonaʻo atoʻa ra, ē? Mai te peu ē, e faʻariri tātou i te Vārua Maitaʻi, eʻita tātou e tāpaʻohia e tae noa atu i te mahana oraraʻa ra. ʻIa faʻariʻi anaʻe rā tātou i te Vārua Maitaʻi, e tāpaʻohia ia tātou e tae noa atu i terā mahana oraraʻa ra. Teie mahana oraraʻa. Te mahana ia tō tātou Faʻaora ʻo Ietu Metia e ʻāfaʻi mai ai te pera paio nā tātou. ʻEre? E au paʻi ia i terā manaʻo tā Pauro e faʻahiti ra i te tahi taime, te parau nō tōna hororaʻa. E parau ra paʻi Pauro ē, ʻua oti tōʻu hororaʻa i teie nei. ʻUa ʻite au ē tē vaihohia ra te terōno o te parautiʻa nōʻu, tā te Atua, tā te hiʻo parautiʻa e vaiho mai ra nōʻu. ʻIa tae i taua mahana ra, teie mahana. Te mahana i ʻō mai ai tō tātou Faʻaora ʻo Ietu Metia. E teie atoʻa ia tā Pauro e hinaʻaro nei e parau mai ia tātou ē, ʻeiaha tātou e faʻariri i te Vārua Maitaʻi. Te auraʻa i terā parau e faʻariri i te Vārua Maitaʻi, mea rahi tōna tātararaʻa. Faʻaririraʻa i te Vārua Maitaʻi, tō ʻoe ia ʻoreraʻa e tāuʻa i te parau nā te Atua ʻo tā ʻoe i māramarama. Te reira, mea rahi te reira faʻaririraʻa tō ʻoe i te Vārua Maitaʻi, mai te peu ē, eʻita ʻoe e peʻe ʻia au i te manaʻo tā te Atua i hōroʻa mai ia tātou. E tāpurahia ʻōna i roto i terā parau ē, faʻariri i te Vārua Maitaʻi, e tae noa atu i te mahana oraraʻa ra. I roto i terā parau e faʻariri i te Vārua Maitaʻi, te ʻoreraʻa ia tātou e tāuʻa i te parau a te Atua, e tae noa atu i tō tātou hopeʻa. ʻAore rā, e tae noa atu i te mahana oraraʻa ra. Te mahana oraraʻa ra, te mahana ia e ʻāfaʻi mai ai te Atua i te utuʻa nō te ʻohipa maitaʻi tā ʻoe i rave na. I tō te ao nei, Papa. E, i tō te ao nei. ʻAore rā, te tāuʻa ʻoreraʻa ʻoe i te Atua. Nō te mea, tātou te nūnaʻa māʻohi i teie mahana, ʻua ʻite tātou ē tē vai nei te Atua. E, mea here nā tātou te Atua, ʻaita rā tātou i here i te parau i pāpaʻihia. Terā tō tātou fifi. Tiʻaturi tātou ē tē vai ra te Atua, e, ʻAita rā tātou i here i te parau i pāpaʻihia. ʻIa haere mai tāua i roto i te ʻīrava 31. Nā ʻō ra ē, ʻia haʻapae-roa-hia te māmahu ʻore. E aha te reira i terā parau e māmahu ʻore? Te māmahu ʻore, ʻia iho nei te mea, tē vai atoʻa ra terā mea atoʻa i roto iāʻu ē, ʻaita paʻi e parau hānoa, ʻere? Faʻaroʻo roa i terā e hōroʻa i te manaʻo. Mea nā roto i te tuatāpaparaʻa i te parau nā te Atua, i roaʻa mai i te i roaʻa mai i te tahi tauiraʻa. I roto paʻi i te parau nō terā parau ē, ʻia haʻapae-roa-hia te māmahu ʻore. E te ʻiriā, haʻapae atoʻa atu te ʻiriā, e te riri, haʻapae atoʻa atu, e te ʻavau, haʻapae atoʻa atu, e te faʻaʻino, haʻapae atoʻa atu te reira, e te tāiroiro, haʻapae atoʻa atu, e ʻeiaha roa atoʻa ia, ʻere? Te auraʻa, ʻia hapa i te reira mau ʻohipa ʻia vai i roto iā ʻoe. E ʻia haere mai tāua i te ʻīrava 32, tē nā ʻō ra ē, ʻia haʻamaitaʻi mai, ʻia hāmani maitaʻi, ʻia hāmani maitaʻi ʻoutou iā ʻoutou iho, mā te ʻāʻau marū aroha noa, mā te faʻaroʻo faʻaʻore hoʻi te hara te tahi e te tahi, mai tā te Atua i faʻaʻore mai tā ʻoutou i te Metia ra, iā Ietu Metia. Mea faufaʻa, faʻahopeʻa paʻi ia. I reira paʻi tāua e ʻite ai e te Atua, mai te peu ē, nā te Atua i poiete iā tātou, ʻaita te Atua e hinaʻaro e poiete noa iā tātou, e faʻaruʻe mai ia iā tātou mai terā noa. ʻUa hāmani mai, ʻaore ʻua poiete te Atua i tāna mau tamariʻi, e ʻua tīaʻi noa atoʻa ra te Atua i tāna mau tamariʻi. E parau mau, ʻua ātea paha tātou i te Atua i te tahi taime, e ʻaita rā te Atua i faʻaruʻe noa iā tātou, ʻere? E i roto paʻi i terā manaʻo, nā vai nei hoʻi te parau, perofeta Itaia paha. Te parau ra paʻi perofeta Itaia i terā parau ē, e moʻehia ānei te metua vahine te tama tāna i fānau? ʻOia, perofeta Itaia. Itaia? ʻOia, Itaia. E moʻehia ānei te tama tā te metua vahine i fānau? E te parau ra perofeta Itaia ra ē, e moʻe ai. ʻAreʻa vau, eʻita vau e haʻamoʻe iā ʻoe. ʻEita vau e faʻaruʻe iā ʻoe, e vai tōʻu tiʻaturiraʻa i niʻa iā ʻoe, nō te mea, nāʻu ʻoe i hāmani, nāʻu ʻoe i poiete. ʻEre? Tāpaʻo ia tā tāua e nehenehe e tātara riʻi i roto i teie manaʻo, e 34 i te ʻīrava e 31, pene 14. Pene 4 i te ʻīrava e 31. Māuruuru ā, māuruuru maitaʻi Papi Willie ā. Nō reira te mau hoa, tē hoʻi mai ra tātou i niʻa iho i te arataʻiraʻa o tā tātou nei haʻapiʻiraʻa. E muri mai i teie nei mau ʻīrava tā tātou e hiʻo mai nei, i hiʻo mai na i roto i te puta a te ʻEfetia i te pene 4. E tē arataʻi mai ra teie nei te parau a te Atua ia tātou i roto i te Tetaronia 1, i roto i te Tetaronia 1, e puta atoʻa teie ʻo tei pāpaʻihia e teie nei paʻi tāvini nō te Atua, maori rā ʻo te ʻāpōsetolo ra ʻo Pauro. Tetaronia 1, e huri mai tātou i tā tātou Pīpīria, e hiʻo mai tātou i teie nei parau e faʻahitihia ra i te ʻīrava 12, e i te ʻīrava e 13. Nō reira, Tetaronia 1, i te pene 3, i te ʻīrava 12, e te ʻīrava 13. Teie tā tātou, teie te parau tā tātou e taiʻo nei. E ʻia fāʻi mai te Fatu ia ʻoutou i te aroha, e ʻia maniʻi noa ia ʻoutou, e tē nā ʻō ra, e ʻia maniʻi noa ia ʻoutou iho, e te taʻata atoʻa ra, mai ia mātou e aroha ia ʻoutou na. ʻĪrava 13, tē nā ʻō ra, ʻia itoito, ʻia itoito maite tō ʻoutou ʻāʻau iāna, i te maitaʻi ma te hapa ʻore i mua te aro o te Atua, ʻo tō tātou ra Metua, ʻia fā mai tō tātou Fatu ra ʻo Ietu Metia, ma te feiā moʻa atoʻa nōna ra. I terā tāʻu Papi Willie i ʻō nei, faʻahou ā, tē vai ra ia te tahi mau manaʻo faʻaitoito pūai, tā Pauro e hinaʻaro ra paʻi e faʻaʻite mai ia tātou i teie nei mahana, e nā roto paʻi i teie nei nau ʻīrava atoʻa e piti, ā. Nā mua roa te faʻahaʻamanaʻo ra te ʻīrava 12 Papi Willie ē, e ʻia fāʻi mai te Fatu ia ʻoutou i te aroha, e ʻia maniʻi noa ia ʻoutou iho, e te taʻata atoʻa ra, mai ia mātou e aroha ia ʻoutou na. Tē hiti ra te parau nō te aroha i ʻō nei, Papi Willie, i roto paʻi i teie nei ʻīrava 12, e haere anaʻe mai i roto i te 13, tē nā ʻō ra te reo o Pauro, ʻia itoito maite tō ʻoutou ʻāʻau iāna, i te maitaʻi mā te hapa ʻore i mua i te aro o te Atua, ʻo tō tātou ra Metua, ʻia fā mai tō tātou ra Fatu Ietu Metia, mā te feiā moʻa atoʻa nōna ra. Tē vai ra te hinaʻaro rahi, te manaʻonaʻo rahi, nehenehe tāua e parau, Papi Willie, i roto paʻi i te ʻāpōsetolo Pauro, ʻia maitaʻi paʻi te taʻata o te Atua, i roto i te ʻaitauiraʻa te tahi e te tahi, faʻahoʻiraʻa mai ia tāua i roto paʻi i tā tāua nei tumu parau. E te reira, maoti, te aroha o te Metia, ʻo tē faʻaʻitehia mai ia rātou, ʻo tē tuʻuhia mai i roto i tō rātou ʻāʻau. E ʻia haʻapaʻo nei rātou i te reira, Papi Willie, mai te mea ra, e manuia atoʻa, e maitaʻi atoʻa, i tō rātou nei mau ʻaitauiraʻa, e tō rātou ra oraraʻa. E ʻia hoʻi nei mai te Metia ra, e tano ai terā parau ē, mā te feiā moʻa atoʻa nōna ra. Teie rā, nō te Metia ra. E aha tō tāua manaʻo iti, Papi Willie, i niʻa i nā ʻīrava atoʻa e piti, teie paʻi ia tā Tetaronia 1 pene 3 e faʻahiti ra i teie taime? ʻAita atu e manaʻo taʻa ʻē, maoti rā, te manaʻo hoʻi tā Pauro e faʻahiti i roto i te Roma i te pene 15 te ʻīrava 7. Te manaʻo atoʻa ia tā Pauro e faʻahiti i roto i te Efetia i te pene 4 e te ʻīrava 2 e te ʻīrava 33. E te manaʻo atoʻa ia tā Pauro e faʻahiti atoʻa nei i roto i teie Tetaronia 1 i te pene 3 e te ʻīrava 12, ā. Nā ʻō ra paʻi i roto i te ʻīrava 12 ē, e ʻia faʻaʻī mai te Fatu ia ʻoutou i te aroha, e ʻia maniʻi noa taua aroha ra i roto ia ʻoutou iho, e te taʻata atoʻa ra, mai ia mātou e aroha ia ʻoutou na. ʻIa maniʻi taua aroha ra. Te auraʻa, ʻia rahi tā ʻoutou e nehenehe e aroha atu i te taʻata, ʻia maniʻi taua aroha ra i rāpae au ia ʻoutou, e taua aroha ra, te aroha ia tā te Metia i tuʻu mai ia tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia faʻaʻohipa i te parau nō te aroha i mua i te mau taʻata e rave rahi. E ʻia haere mai tāua i roto i te ʻīrava 13, tē nā ʻō ra paʻi ē, ʻia itoito maite ʻoutou, tō ʻoutou ʻāʻau iāna i te maitaʻi mā te hapa ʻore i mua i te aro o te Atua, ʻo tō tātou ra Metua, ʻia fā mai tō tātou ra Fatu ʻo Ietu Metia mā te feiā moʻa atoʻa ra. Te auraʻa i roto i teie manaʻo nei, i roto i te ʻīrava 13, ʻia haʻapaʻo i terā parau nō te aroha, ʻia mōrohi ʻia tae i te hōʻē taime. E faʻaitoito rā tātou, ʻia vai noa terā aroha i roto ia tātou, e ʻia ʻōpere i terā aroha nō te feiā e ʻere ra, e tae noa atu i te mahana e hoʻi mai ai tō tātou Faʻaora ʻo Ietu Metia, mā te ʻāpeʻehia mai e te mau merahi moʻa atoʻa ra. ʻIa vai terā mea i roto ia tātou, e nehenehe tātou ʻia ʻite ē, ʻaita te Atua e hinaʻaro ʻia tāpeʻa tātou i teie mau maitaʻi, ʻoia hoʻi te parau nō te aroha ia tātou. ʻIa nehenehe rā teie parau nō te aroha ʻia vai i roto ia tātou, e ʻia faʻaʻite atoʻa tātou i te tahi pae, i te mea o tā tātou i māramarama, mai ʻō mai te Atua ra, ʻia nehenehe tātou ʻia ʻite, e ʻia riro atoʻa tātou ē ʻo te tahi ïa, ʻo te ʻāfaʻi veʻa, mai tā te Atua i māʻiti ia Pauro, tā tātou i tuatāpapa inanahi ra. ʻOia. ʻO Pauro, ʻo Tauro, ʻo tei riro mai ē ʻo Pauro, i ʻāfaʻi veʻa i rotopū i te mau taʻata ʻĒtene. I roto i te parau mau, i roto i te parau mau, ʻua tāpura atoʻahia tātou i roto i te tāpura o te feiā ʻĒtene. ʻEre? I roto i te anotau o te Faufaʻa Tahito, ʻua hōroʻa te Atua i tōna tiʻaturiraʻa i roto ia ʻĪteraʻera. E tae te taime te Atua i piʻi ai ia ʻĪteraʻera ʻia faʻaʻāfaro i tōna oraraʻa, ʻia hoʻi mai te Atua ra, e terā ïa tā tātou i paraparau inanahi ra, te parau nō teie taʻata nō Setefano. Setefano. ʻO tei pehihia i te ʻōfaʻi. E i muri iho i te ʻoreraʻa a te Atua, ʻeiaha nō te mea ʻua faʻaruʻe roa te Atua i tōna pupu taʻata ia ʻĪteraʻera. ʻAita te Atua e faʻaruʻe i tōna pupu taʻata. E au rā ia ʻĪteraʻera, ʻia hoʻi mai i teie mahana i te Atua ra. ʻEiaha nā roto noa i te parau fafauhia ia ʻAperahama, i te nāʻōraʻa ē, e riro ʻo ʻAperahama ei pupu taʻata nō ʻoe, ʻoia hoʻi te tamariʻi i fānauhia i te pae tino e ʻAperahama, e pupu taʻata te reira nō te Atua. Nō te Atua. I roto i te anotau o te Faufaʻa Tahito ïa. ʻIa haere anaʻe mai rā tātou i roto i te anotau o te Faufaʻa ʻĀpī, tē riro nei ia tātou i teie mahana, tātou ʻo tei haʻapaʻo i te hinaʻaro o te Atua, ei mau tamariʻi atoʻa nā ʻAperahama. Terā ïa tā tātou e ʻite i roto i te Taratia, Taratia i te pene 3, e te ʻīrava 27 paha, terā nā ʻō ra paʻi ē. ʻOia. Tātou atoʻa ʻo tei papetitohia i roto i te Metia ra, ia Ietu, ʻua ʻahu ia i tā te Metia. E mai te peu ʻua ʻahu tātou i tā te Metia ra, ʻaita e tāne faʻahou, ʻaita e vahine faʻahou, ʻaita e ʻāti Iuta, ʻaita e Hereni. Hereni faʻahou. E, hōʻē ā rā tātou. Hōʻē anaʻe tātou i roto i te Metia. Voilà. Nā roto anaʻe i te Metia, nehenehe ai tātou ʻia riro ei mau tamariʻi nā te Atua. ʻEre? ʻEre atu ra paʻi ē mea nā roto i te tiʻaturiraʻa ia Aperahama, e te pupu taʻata fānauhia e Aperahama. ʻEre. Nā roto i te faʻaroʻo ia. Nā roto i te faʻaroʻo. E ō atoʻa te mau tamariʻi a ʻĪteraʻera i roto i te parau nō te faʻaoraraʻa, mai te peu ē i teie mahana e hoʻi mai te nūnaʻa ʻĪteraʻera i te Atua. I te Atua. Nā roto ia Ietu Metia. Hōʻē atoʻa tātou i teie mahana. Tātou, e ʻere tātou te feiā māʻitihia nō te parau nō te faʻaoraraʻa. ʻAhani i roto i terā faʻanahoraʻa mātāmua, ʻua fifi tātou. ʻOia, ʻoia. I terā mahana, ʻua tiʻa mai ʻo Ietu, e nā roto anaʻe ia Ietu, e nehenehe ai tātou ʻia faʻarirohia ei mau tamariʻi nā Aperahama. ʻIa paʻi e terā manaʻo tā Pauro e parau ra i roto i te Taratia i te pene 3, ā. E huaʻai atoʻa tātou nā Aperahama. E huaʻai ʻoutou nā Aperahama ra, feiā ʻāiʻa ia tei parauhia mai ra. Auē te mau parau tē nehenehe. ʻOia, ʻoia, ʻoia. Terā, ʻorometua. Māuruuru Papi Willie, nō teie nei mau manaʻo faʻahiahia, tā ʻoe e faʻaʻite mai nei, nō te faʻaitoitoraʻa mai ia tātou, e nō te tautururaʻa mai ia tātou. E te nuʻu noa ra tā tātou nei tuatāpaparaʻa i roto i tā tātou nei haʻapiʻiraʻa, e tē arataʻihia ra tātou i roto i te puta a Iakobo, e te tahi atoʻa mau manaʻo, Papi Willie, nehenehe tāua e parau, tē vai ra te tahi mau manaʻo faʻahiahia atoʻa, tā te puta a Iakobo, hinaʻaro ra e faʻahiti mai ia tātou, i niʻa iho ā teie nei tumu parau nō te mau ʻaitauiraʻa. E teie nei mau ʻīrava nei, tei roto ia i te puta a Iakobo, i te pene 5. Tei roto i teie nei faʻahitiraʻa i te puta a Iakobo i te pene 5, e hiʻo noa mai tātou mai terā ʻīrava 13, e faʻaea mai ia tātou i te ʻīrava 16, Iakobo i te pene 5, ʻīrava 13, faʻaea mai i te ʻīrava 16. Tē nā ʻō ra paʻi teie nei parau ē, ʻua roʻohia ānei te hōʻē o ʻoutou e te ʻati? ʻA pure ʻoia. Tē reʻareʻa na te tahi, ʻa hīmene ʻoia i te hīmene. ʻĪrava 14, tē nā ʻō ra ē, tē pohe ra ānei te hōʻē o ʻoutou i te maʻi? E tiʻi ʻoia i te mau peretiputero o te ʻĒtārētia ra, e nā rātou e pure iāna, mā te faʻatāhinu iāna i te monoʻi i te iʻoa o te Fatu ra. ʻĪrava 15, tē nā ʻō ra, e ora taua maʻi ra i te pure faʻaroʻo, e nā te Fatu ʻoia e faʻatiʻa i niʻa, e i rave na ʻoia i te hara ra, e faʻaʻorehia tāna hara. ʻĪrava 16, e faʻaʻī i tā ʻoutou mau hapa, te tahi e te tahi, e pure hoʻi te tahi nō te tahi, ʻia faʻaorahia ʻoutou. Tē nā ʻō ra, muri mai Papi Willie, ʻōpaniraʻa teie paʻi ʻīrava 16, faʻahiahia roa. Te pure faʻaʻūʻana a te taʻata parautiʻa ra, e mea tiʻarahihia mai ia. Ā, mea rahi te mau parau faʻahiahia, Papi Willie. Teie nei, e hoʻi noa mai tāua nā roto i te ʻīrava 13, terā paʻi parau Papi Willie ē, ʻua roʻohia ānei te hōʻē o ʻoutou e te ʻati? Tē nā ʻō ra, ʻa pure ʻoia. Tē reʻareʻa na te tahi, tē nā ʻō ra, ʻa hīmene ʻoia i te hīmene. E haere mai ra i raro mai, tē pohe ra ānei te hōʻē o ʻoutou i te maʻi, tē nā ʻō ra, ʻa tiʻi ʻoia i te mau peretiputero o te ʻĒtārētia ra, e nā rātou e pure iāna, mā te faʻatāhinu iāna i te monoʻi i te iʻoa o te Fatu ra. E aha te tahi mau manaʻo, Papi Willie, nō te mea te tahi mau taime, e fārerei tātou te mau feiā i roto i te ʻati maʻi, ʻere ānei, i roto i te ʻati, pinepine tātou i te taiʻo i teie nei paʻi ʻīrava i roto i te Iakobo te pene 5. ʻEre ānei, Papi Willie? ʻOia. I roto paʻi i tōʻu hiʻoraʻa, roto i tōʻu manaʻo, e piti faʻanahoraʻa teie. Tē vai ra te faʻanahoraʻa o te taʻata tei roʻohia i te maʻi. Nāna iho e faʻatae i te pure i mua i te aro o te Atua. ʻOia. Nā ʻō ra paʻi tā tātou ʻīrava ē, ʻua roʻohia ānei te hōʻē o ʻoutou i te ʻati, e pure ʻoia. ʻO vai terā ʻoia, te taʻata ïa ʻo tei maʻihia. ʻO tei roʻohia e taua ʻati. E, ʻo te taʻata ïa tei roʻohia e taua ʻati ra, ʻeiaha paʻi ïa terā taʻata ʻo tei roʻohia e taua ʻati ra e tiʻaturi mai i te taʻata itoito aʻe. E, nā te reira paʻi ïa taʻata e faʻatae i te pure i te Atua ra. ʻOia. Mea, i roto i teie ʻīrava. Manaʻo faʻaitoito teie, e, manaʻo faʻaitoito teie, tā Pauro e hinaʻaro nei e hōroʻa mai, mai roto mai i te puta a Iakobo. E roʻohia ānei te hōʻē o ʻoutou i te ʻati, e pure ʻoia. Tē rearea ra ānei te tahi, ʻa hīmene ʻoia i te hīmene. ʻĪrava 14. Nā ʻō ra, tē pohe ra ānei te hōʻē o ʻoutou i te maʻi, e tiʻi ʻoia i te peretiputero o te ʻĒtārētia, e nā rātou e pure iāna, mā te faʻatāhinu iāna i te monoʻi, i te iʻoa o te Fatu ra. ʻA, i ʻō nei rā, e ʻite ïa tātou ē, nā te tahi ïa e faʻaoti i te pureraʻa nō te taʻata ʻo tei roʻohia e te fifi. E teie mau tino e faʻahitihia nei, nei mau peretiputero, e mau taʻata tiʻaraʻa ïa i roto i te ʻĒtārētia. ʻĒtārētia. E? Nā rātou e pure i te Atua, mā te faʻatāhinu i taua taʻata ra, i te monoʻi, i te iʻoa o te Fatu ra. E haere mai tāua i roto i te ʻīrava 15, tē nā ʻō ra ē, e ora ïa taua maʻi ra i te pure faʻaroʻo. E nā te Fatu ʻoia e faʻatiʻa mai niʻa, e i rave na ʻoia i te hara, e faʻaʻorehia tāna hara. Auē te faʻahiahia ē. Te vāhi fifi ra, tautae. I roto paʻi i teie mau faʻanahoraʻa tā tātou e ʻite nei, e au paʻi ē tē faʻaʻōhie ra te ʻāpōsetolo Pauro i teie manaʻo, i teie hoʻi taime. E au paʻi ē, e pure tātou, mai te peu paʻi ē tātou e te arataʻi a te ʻĒtārētia, ʻo tātou tei tiʻihia mai nō te faʻaotiraʻa i te pureraʻa nō terā nei taeaʻe, nō terā nei tuahine. E au paʻi ē, i roto i te manaʻo o te taʻata ʻo tei maʻihia, i muri aʻe i taua pureraʻa ra, e riro paʻi ïa tō rātou maʻi e ora ai, e ʻere mai te reira. Tā tātou, te raveraʻa ïa tātou i tā tātou tuhaʻa i mua i te aro o te Atua, te parau nō te faʻaoraraʻa, e ʻere tei roto i tō tātou rima. Ia, tei roto ia te Atua, te parau nō te faʻaoraraʻa i teie nei, tei roto ia i te parau o te Atua, i te parau nō te faʻaoraraʻa i te taʻata ʻo tei fifi, i roto ānei i te fifi maʻi, te reira ïa. E tā tātou, te pure tā tātou e faʻatae i te Atua, e pure moʻa ïa. Te auraʻa hōʻē te reira pure ʻaita e tāfifiraʻa tō roto i roto i te parau nō te hara. Mai te peu ē te tahi mau taime tē faʻaoti nei tātou i te pureraʻa, e ʻaita te pāhonoraʻa i pāhonohia mai, ʻia au i te maitaʻi tā tātou i ani i te Atua. E tē vai nei te tahi mau taime, i muri aʻe i te faʻaotiraʻahia te pureraʻa, ʻua fifi roa taua taʻata ra, ʻaore rā, ʻua pohe roa. ʻEre? Noa atu ē, ʻaita tātou i faʻaoti i te pureraʻa nō taua taʻata ra, mai te peu ē, e manaʻo te Atua ʻo te taime e au teie nōna ʻia faʻareva iāna, ʻaita tā tātou e rave, nō te mea e ʻere paʻi tei roto ia tātou te parau nō te ora, tei roto rā i tō tātou rima. Tā tātou ʻohipa, te raveraʻa ïa, ʻia au i te tītauraʻa tā te Atua i tītau mai ia tātou, e nā reira tātou e nehenehe ʻia faʻatitiʻaifaro i te ʻārueraʻa i te Atua i roto i te maitaʻi tā te Atua i tuʻu mai ia tātou ʻia rave. Māuruuru, māuruuru maitaʻi, Papi Willie. Tē hoʻi mai ra vau i niʻa i te manaʻo tā tātou nei paʻi haʻapiʻiraʻa, e tē nā ʻō ra paʻi tā tātou nei haʻapiʻiraʻa, i niʻa noa hoʻi te mau hoa i tā tātou nei tumu parau, te mau ʻaitauiraʻa. Tē nā ʻō ra paʻi, mea ʻōhie roa, mai te peu ē, e mea marū tātou i niʻa i te taʻata. Tē nā ʻō ra paʻi tā tātou nei haʻapiʻiraʻa ē, e faʻatupu tātou i te maitaʻi i roto i tō tātou oraraʻa, e riro atoʻa paha tātou i te faʻatupu i te tahi tauiraʻa maitaʻi i roto i tō rātou atoʻa ra oraraʻa. Mea nehenehe teie manaʻo, Papi Willie. E tē nā ʻō ra paʻi te piti o te manaʻo tā tātou nei tuatāpaparaʻa, tā tātou nei haʻapiʻiraʻa ē, ʻeiaha e haʻamoʻe, nehenehe tātou e faʻatupu i te tauiraʻa maitaʻi, e te tauiraʻa ʻino, te auraʻa te huru paʻi i tā ʻoe raveraʻa, te huru paʻi o te ʻohipa tā ʻoe e rave atoʻa ra nō te tahi atu pae. I roto nā mua i tō tātou iho ʻutuāfare. E parau mau roa te reira, Papi Willie, ʻua paraparau mai nei tāua i niʻa i te parau nō te ʻutuāfare. Mai iā Ietu ra, e haʻamaitaʻi nei i te oraraʻa o te taʻata, e aha te fānaʻo i hōroʻa mai ai, i hōroʻa mai iā tātou, ʻia nā reira atoʻa tātou. Nō reira, mai te mea ra paʻi te manaʻo paʻi tā tātou nei haʻapiʻiraʻa, Papi Willie, te pinepine te mau ʻīrava, te mau manaʻo o tā tātou haʻapiʻiraʻa, i te faʻahoʻi paʻi tō tātou mata i niʻa i te huru o te Mesia. ʻOia. E aha paʻi, mea nāhea te Mesia i te oraraʻa i tōna ra paʻi ʻatiraʻa ʻo ʻōna iho, i tōna ra paʻi ʻanatau, e te taʻata, te mau taʻata e haʻati ra iāna, e ʻua ʻite tāua, tē vai ra hōʻē nāhea parau faʻaʻoromaʻi rahi vai atu i teie nei, teie nei paʻi Faʻaora tō tātou, teie nei paʻi te Mesia a te Atua, maori rā Ietu Mesia, tē vai ra te marū i roto iāna, tē vai ra te pārururaʻa i te parautiʻa i roto iāna, tē vai ra te hāmani maitaʻi i roto iāna, nō te taʻata hoʻi rā i roto i te riʻiriʻi, te taʻata i roto i te ʻati, te māuiui, e tē ʻitehia ra paʻi terā mau maitaʻi atoʻa ra i roto i te Mesia. Te uiraʻa Papi Willie, mai te peu paʻi tē ʻitehia i roto i te Mesia, ʻoia atoʻa nei te huru o terā o te Metua iho, maori rā te Atua iho, e aha tō tāua manaʻo Papi Willie, hou tāua tae atu i niʻa i te mau manaʻo hopeʻa roa. I roto i te reira manaʻo tā ʻoe e faʻahiti ra, ʻua tono mai te Atua i tāna Tamaiti i roto i teie nei ao. ʻOia. ʻEiaha i niʻa iho i te manaʻo o Ietu, i niʻa iho rā i te manaʻo o tei tono mai iāna, ʻoia hoʻi te Atua Metua. Metua, ʻoia. ʻUa haere mai ʻo Ietu i roto i teie nei ao, rā paʻi i terā tā tātou e ʻite ra i te Ioane i te pene 3 e te ʻīrava 16, ā? ʻOia. ʻO paʻi tā parau ē, i aroha mai te Atua i tō te ao. Te ao. Teie aroha, nō vai teie aroha? Nō te Metua. Nō te Metua. E ʻua tae roa i te hōroʻa mai tāna Tamaiti fānau tahi, ʻia ʻore ʻia pohe tei faʻaroʻo iāna, ʻia roaʻa rā ia rātou te ora mure ʻore. E parau teie tā te Atua i faʻatū, e ʻo tā tātou e ʻia manaʻonaʻo i te aroha o te Atua ia tātou, ʻua tūraʻi te reira i tāna Tamaiti i roto i te parau nō te pohe. E i roto i te parau mau, eʻita ʻo Ietu e au ʻia pohe. ʻOia. Tātou iho ā te au ʻia pohe, nō te mea nā tātou te hara i rave, e ʻere nā Ietu. ʻUa fāriʻi rā te Metua i te pohe o tātou. Tō tātou pohe, i niʻa iho i tāna Tamaiti, i maitaʻi mai ai tātou, i ora ai tātou. E mai te peu e haere mai tātou i roto i te ʻīrava 15. ʻOia. E, terā ʻīrava 15, e? E, i roto paʻi i terā ʻīrava 15, nā ʻō ra paʻi ē, e ora taua maʻi ra i te pure faʻaroʻo. E nā te Fatu ʻoia e faʻatiʻa mai i niʻa. E ʻia rave na ʻoia i te hara, e faʻaʻorehia tāna hara. Terā te mea faʻahiahia. I te peu ē, ʻaita te Atua i faʻatiʻa ia tātou i roto i tō tātou fifi. E te hara rā, ʻua faʻaʻorehia e te Atua. ʻEre? Tā tātou e, tātou te māʻohi, te parau ra vau nō teie nūnaʻa tō tāua, te nūnaʻa māʻohi. Mea au ʻē nā te taʻata ʻia faʻaora te Atua i tōna maʻi, ʻeiaha rā te Atua e faʻaora i tāna hara, faʻaʻore i tāna hara. Contraire, teie i mua i te aro o te Atua, tā te Atua e hinaʻaro, e faʻaora i tō ʻoe maʻi, e faʻaora atoʻa i tā ʻoe hara. ʻEre? I roto rā i te mea tā tātou e au ʻia manaʻonaʻo, e au ia tātou ʻia ʻite, e te pure faʻaʻū ʻana a te taʻata parautiʻa ra, e mea tiʻarahihia mai ia. ʻIa hoʻi mai tātou i roto i te parau nō te pure. E aha paʻi te mea e ʻore te Atua e pāhono i tā tātou pure? ʻIa hoʻi mai tātou i roto i te Māteri, Māteri te pene. Puta Māteri, e? 28. Māteri te pene 28 e te ʻīrava 9. ʻOia. Teie te tahi tumu e ʻore ai te Atua e fāriʻi mai i tā tātou pure. Nā ʻō ra paʻi i roto i te ʻīrava 9 ē, ʻo tei fāriu ʻē tōna tariʻa ʻia ʻore ʻia ʻite te ture a te Atua, e riro tāna pure e mea faufau. Faufau. Roto paʻi i teie parau e faufau, i roto i te reo farāni, tē nā ʻō ra abomination. Te auraʻa o te haʻiriʻiri, ʻaita e haʻiriʻirihia aʻenei, te feiā o tē pure i te Atua, ʻaita rā rātou e auraro i te ture a te Atua. Mea rahi roa te reira peu tā tātou e ʻite nei i teie mahana i roto i tō tātou fenua. Tē pure nei te taʻata i te Atua, e rātou te rima ke teitei ra i niʻa, e aha atu, e ʻaita taua mau taʻata ra e auraro ra i te ture a te Atua. Tē nā ʻō ra te ʻīrava i ʻō nei ē, e riro tāna pure e mea faufau i mua i te aro o te Atua. Teie nei, e rave nehenehe ai te mau maʻi atoʻa ʻia faʻaorahia, ʻaita atu e rāveʻa. ʻIa au hoʻi i terā manaʻo tā Pauro e parau ra, te pure faʻaʻū ʻana te taʻata parautiʻa ra, e mea tiʻarahihia mai e te Atua. Terā e manaʻo tā tāua i te hōʻē. Māuruuru Papi Willie, ā, teie mai te tahi ʻīrava faʻaitoitoraʻa, ʻua tae tātou i te hōpeʻa te mau hoa, māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi i tō tātou ʻāpeʻeraʻa mai i tā tātou nei faʻanahoraʻa. E teie mai tā tātou ʻīrava faʻaitoito, tā te Pīpīria e hinaʻaro ra e vaiiho mai e tuʻu mai roto ia tātou, i roto i teie hopeʻa hepetoma nei. E tē hiti ra ia teie nei ʻīrava i roto i te puta a Mareto, i roto i te puta a Mareto, Mareto i te pene 4, e tā tātou teie nei ʻīrava ʻōpaniraʻa, e te mau hoa. Mareto i te pene 4, ʻīrava 24 e te 25. E tē nā ʻō ra paʻi teie nei parau ē, e ʻua nā ʻō maira ʻoia ia rātou, e ara i tā ʻoutou e faʻaroʻo nei, ʻo te faito hoʻi tā ʻoutou e faito atu, ʻo tā ʻoutou ā ia e noaʻa mai, e fāriʻihia mai e tā ʻoutou tā te faʻaroʻo ra. ʻĪrava 25, te faufaʻahia ra, e hōroʻahia mai ia tāna. ʻAita tāna ra, e hōpoi-ʻē-hia ia tāna. Te manaʻo i ʻō nei, maori rā, te taʻata e faufaʻa ra, mai te mea ra te manaʻo paʻi i ʻō nei o teie nei mau ʻīrava, ʻia nehenehe paʻi ia te manaʻo i te tahi, ʻia tauturu i te tahi. Papi Willie, i roto noa hoʻi teie nei tumu parau nō te ʻaitauiraʻa, e teie ia te manaʻo o tā Mareto e hinaʻaro ra e faʻaʻite ia tātou, e tā Ietu atoʻa, tā Ietu e haʻapiʻi atoʻa ra i ʻō nei, e. I roto paʻi i teie nei pene parau nei, e faʻamanaʻo ra ia tātou ē, ʻia faito te taʻatoʻaraʻa, ʻia au te maitaʻi, ʻia au atoʻa te mau rāveʻa tā te Atua atoʻa i tuʻu mai i roto i tō tātou oraraʻa, i roto ānei tō tātou rima, nō te mea, ʻua riro tātou, ʻua piʻihia tātou e te Atua, ʻia riro mai e mau feiā tīʻaʻau maitaʻi. ʻIa tīʻaʻau maitaʻi anaʻe hia te mau mea atoʻa, nehenehe parau ē, e maitaʻi atoʻa te oraraʻa ʻutuāfare, e maitaʻi atoʻa te taʻata, tei roto noa te parau i tāna ra tīʻaʻauraʻa, ʻia maitaʻi anaʻe tāna tīʻaʻauraʻa, i te parau mau, e manuia te ʻitehia, e maitaʻi mai te oraraʻa o te taʻata i te mau mahana atoʻa. E nō reira, terā te tahi mau manaʻo, nehenehe roa, nō te pūhou-roa-raʻa i tā tātou nei haʻapiʻiraʻa i te mau hoa, nō reira, haʻamāuruuruhia tō tātou Atua, nō teie nei parau, nō te tereraʻa, ʻaore rā te ʻohuraʻa o te oraraʻa, e tāmau faʻahou ā i teie nei mau tumu parau i te tuatāpapahia, e te tahi rā manaʻo, mai roto atu nei te pū o te faʻatereraʻa nō te reo o te tiʻaturiraʻa. Hinaʻaro noa hia ra tātou i te mau hoa e faʻaara, nō te hepetoma i muri nei, nō reira, ʻeiaha tātou e tāniuniu mai i te pū nei. Terā rā, tē vai ra te tahi mau faʻanahoraʻa iti o te haruharuhia, mea haruharuhia rā e tā tātou nei faʻanahoraʻa nō te haʻapiʻiraʻa tāpati, e ʻia tāpeʻa noa rā i te rēni nō te tuatāpaparaʻa. Nō reira, faʻamanaraʻahia tātou, nō te hepetoma taʻatoʻa e vai nei i mua nei tātou, mea haruharuhia tā tātou mau faʻanahoraʻa, nō reira, ʻeiaha tātou e tāniuniu mai, nō te mea e mau rīpene haruharuhia te reira, nō te mea e tere atu i tā tātou nei mau rauti, e haruharu, e rave i te tahi mau tuhaʻa ʻohipa i roto i te mau motu ātea. Nō reira, terā mai tā tātou parau faʻaara, e ʻia maitaʻi maitaʻi tātou i te hopeʻaraʻa o teie nei hepetoma, e ara maitaʻi tātou, i tā tātou, i tō tātou mau ʻutuāfare, ʻia rātere tātou i niʻa i te purōmu, e te vāhi tā tātou i haere i te hopeʻa hepetoma, e ara maitaʻi ia tātou, ia tātou iho, e poihere maitaʻi tātou i te tahi, te tahi, nā reira iho ā rā te parau nō tō tātou mau ʻutuāfare, e nā reira atoʻa te parau tā tātou mau tamariʻi. Nō reira, ʻia haʻamaitaʻi mai, ʻia tauturu mai te Atua hau ia tātou i roto i teie nei hopeʻa hepetoma nei. ʻŌpanihia tā tātou faʻanahoraʻa nā roto i te tahi pure, nā tō tātou ia hoa Papi Willie e rave mai te reira, e pārahi ana e, ʻia ora na. Māuruuru ā mātou ia ʻoe tō mātou Atua. Nō teie poʻipoʻi ā tā ʻoe i faʻatae faʻahou mai ia mātou i ʻō nei, ʻia nehenehe ā mātou ʻia vauvau i te tahi mau manaʻo mai roto mai tā ʻoe ra parau mau, ʻo tē faʻahiti ra i te parau nō te autaeaʻeraʻa i roto i te oraraʻa o te taʻata i teie mahana. ʻIa nehenehe, ʻia ʻitehia te fifi i ʻō mai, e ʻia nehenehe, ʻia tauturuhia taua fifi ra. E mai te peu ē, e ʻitehia mai te fifi i ʻō nei atu, e au atoʻa ʻia tauihia. ʻIa nehenehe tō mātou mau fifi, tō mātou Atua, ʻia nehenehe, ʻia ʻore ʻia tāfifi faʻahou, mai te peu ē tē vai ra terā here i roto ia mātou te tahi e te tahi, ʻo te haʻapiʻiraʻa ia tā ʻoe i hōroʻa mai nō mātou i teie poʻipoʻi nei. Nō reira, ʻia maitaʻi ā mātou i te toeʻa o teie mahana tae noa atu i tōna otiraʻa, e tae noa atu i teie hepetoma taʻatoʻa tā mātou e ora nei, ʻia maitaʻi ā mātou i roto ia ʻoe Ietu tō mātou Faʻaora mau, ʻia ani atu ai mātou ia ʻoe i teie pure, e te māraʻa o tā mātou hara. ʻĀmene. ʻĀmene. Vous pouvez retrouver toutes nos émissions en version podcast sur lvdl.pf. E nehenehe ʻoutou e faʻaroʻo faʻahou i tā tātou mau faʻanahoraʻa i niʻa iho i tā tātou tahua natirara lvdl.pf.